Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишазгәаҭоу еиԥш, есшәахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа атәыла ауааԥсыра идикылон. Атәыла ахада ауааԥсыра иеиуеиԥшым рпроблемақәа изеиҭарҳәон. Убри аан, иара излацәажәоз зегьы акыр хшыҩзышьҭра аиҭон. Излауала, азҵаарақәа рыӡбара иақәиргәыӷит. Ашәахьа ашьыжь асааҭ 10 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ауааԥсыра рыдкылара далагеит. Арахь имҩахыҵуеит еиуеиԥшым апроблемақәа ӡбатәыс измоу. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Бела Шамԥҳа Гәдоуҭантәи дааит, аҩны илымоу асоциалтә проблема лӡбарц. Сара сзыргәамҵуа, аибашьра анцоз аиҳабыра зегьы Гәдоуҭаҟа ианлеи, ҳара ҳаҩныҟаны акәын иахьыҩназ. Сара усҟан аамз ҵхьан, Москва сыԥшәма дычмазаҩны онкологический центр сышьҭан, уброуп Аԥсны аибашьра ҟалеит ҳәа ихҳаҳаз. Иара четвёртая стадиа иман, арахь дысзааго сыҟаӡамызт. 26 апреля ҳааит хәылԥазны асааҭ 6 рзеиԥш, адырҩаҽны абомба каҳаит, 2 метра от дома, иҿыцны иҳаргылахьаз ҳаҩны. Хәышықәса рыда ҳнымхаӡацызт, капитальный ремонт, иԥнаҽит, ахыб амамызт, ашә ҿамызт, аԥенџьыр ҿамызт, Анқәаб даныҟаз ахыб ҳзыҟаиҵеит. Ашәқәа иҿыҵыз, аԥенџьырқәа иҿыҵыз, нас азал ҟаҵатәуп. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аԥҳәыс дзыргәамҵуаз изеиҭалҳәеит, анаҩс дақәиргәыӷт уи азҵаара шыӡбахо азы. Аҭон аҵыҩрны икаҳара зегь агым, убри ауада бзыҟаҳҵоит, 300-к адәахьыҟа ихҿамгьы ыҟоуп, ихҿоу, иҿаҳәаны исымоу абас 300-к шыҟоу сҳәан, убарҭ ахԥагьы азал ауада, убригьы бзыҟаҳҵоит ҳәа сарҳәеит. Атәыла ахада ишҟа имҩахыҵуа ӡбатәыс ирымоу азҵаарақәа зегьы ҭоурыхк рымоуп. Аслан Бжьаниа дара зегьы дырзыӡырҩуеит, анаҩс аӡбамҭа идикылоит урҭ рынагӡаразы. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа есшәахьа ауааԥсыра шидикыло. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Аԥсны иԥшьоу амитрополиа анапхгаҩцәа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит атәыла адоуҳатә ԥсҭазаара иадҳәалоу иеиуеиԥшым азҵаарақәа. Ихадараны иалкаан аԥсуа уахәама ԥхьаҟатәи алахьынҵа. Аиеромонах аб Дараҭ иажәақәа рыла, ари аҭагылазаашьа алҵразы мҩак ауп иибо. Абри азҵааразы аинтерес змоу аганқәа зегьы алархәны аиашахаҵаратә комиссиа аԥҵара. Иара убас иалацәажәеит аҭоурыхтә қьырсиантә баҟақәа рыхьчара иадҳәалаз азҵаатәы. Сааҭк инеиҳаны ицон ари аиԥылара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит азҵаарақәа зегь рылацәажәареи урҭ рыӡбаразы мҩақәас иазылхтәуи ари аамҭа иалагӡаны аӡбара шыуадаҩу. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иаҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 494-ҩык. Саҭамыз, 94-ҩык, урҭ рахьтә ааҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 22-ҩык. Зынӡа аҿкчымазара рцәа иалоуп ҳәа иалыркаахьеит 197-ҩык. Урҭ рахьтә 77-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟаррақәа рықәныҟәаразы. Ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы ковид 19 зыхьыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа иазҳаит. Ахәышәтәырҭаҿы амедицина аусзуҩцәа ахьазымхо инамаданы, агәабзиарахьчара аминистрра алаҳәара ҟанаҵоит Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа иеиуеиԥшым аусқәа рзы ауаа адԥхьалатәуп ҳәа. Маҷк зықәрахь инеихьоу аиҳабыратәи абиԥара ковид 19 еиҳа ицәгьаны ирхыргоит. Убри аҟнытә, агәабзиарахьчара аминистрра ааԥхьара зырҭо 25 инаркны 50 шықәса рҟынӡа зхыҵуа роуп. Еиҳараӡакгьы аиҵбыратәи абжьаратәи амедицина аусзуҩцәа роуп иадрыԥхьалогьы. Азхатәгәаԥхарала аус зурц зҭаху абри аҭел ала 927 14 27 иасыр ҟалоит. Что касается необходимости. Аволонтиорцәа еиуеиԥшым асанитартә усурақәа рымҩаԥгаразы амедицинатә ҵара рымамзаргьы ҟалоит. Аха иаҳҳәап, иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҟны ирҭаху аусзуҩ, арентген-лаборант, хымԥада амедицинатә ҵара имазароуп. Иара убас рыцхраара иаҳәоит амашьына рныҟәцаҩцәагьы, зхатә транспортла еиқәшәо. Амедицинатә усзуҩцәа мчыбжьык ахь знык, ҩынтә иадамхаргьы Аҟәантәи Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь изгало. Аволонтиортә усура хәыда-ԥсадатәиуп. Аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, зхатә гәаԥхарала аус зур зҭаху, хәыда-ԥсада аус изымузар, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи иареи аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны иусура ахәԥса шьақәдыргылоит. У нас есть машина, которая на договорной. Аԥсны абыргцәа рхеилак имҩаԥнагеит аизара ду араионқәа рыҟәшақәа рнапхгаҩцәеи урҭ рхаҭарнакцәеи алархәны. Аиԥылараҿы азҵаара ахаданы иқәгылан абыргцәа рхеилак ахантәаҩ ҿыц иалхра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥҟаԥҵа инақәыршәаны, Аԥсны абыргцәа рхеилак алахәылацәа хышықәса рахьынтә знык ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Дара есымша аамҭа иашьашәалоу апроблемақәа ирзааҭгылоит. Иахьа урҭ ахантәаҩ ҿыц иалхра инаҷыдангьы изызхьаԥшыз атемақәа иреиуоуп абызшәеи аԥсуареи. Аҿар раадара, ҳџьынџьуаа атәым ҳәынҭқаррахь инхо арахь радыԥхьалара, аҿар ҳааӡароуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳхатәы бызшәа аԥхьа игылазароуп. Убриоуп иахьа ҳазлацәажәоз. Ианакәзаалакгьы аԥсуа иҵас иқьабз ала даҽа милаҭк дрылаҩашьомызт. Иахьатәи аамҭазы зҽызыԥсахыз маҷым, иҟоуп ҳзыцәхьаҵызгьы. Аԥсуаа ҳчарақәа, ҳаԥсрақәа рымҩаԥгара акырӡа рҽеиҭаркит. Ҳзеибашьуаз ҳаҷкәынцәа зшьыз рҭыԥҳацәа аагоит, рыҷкәынцәа ҳрыццоит. Нас иаҳҳәараны иҟара? Аԥсуара ҵауланы ажра ҳаҿуп, аха уашьҭан ацхра хәыҷык уадаҩхоит. Избан мҩаԥааго ҳаԥсра? Чыс иқәҳҵои ҳаԥсраҿы? Урҭ ҳареи Џьырхәеи Гарԥеи заҵәык Аԥсны са ихыздыруа цәгьахьыла имҩаԥаагоит. Ауаҩԥсы иԥсҭазаара далҵит, абри ахаара аԥсӡара иҟоу далҵит, уи аҽны лахь еиқәҵароуп. Ацәгьахьы ҽнак уфар, умак ҟалаӡом. Аизараҿ излазгәаҭаз ала, ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи еиқәхарц азы зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳбызшәеи ҳаԥсуареи ҳрызхьаԥшроуп. Урҭ реиқәырхаразы изызхәыцтәу, насгьы иаарласны иӡбатәу азҵаарақәа рацәоуп. Избо, исаҳауеи рыла сыӡбоит. Абри ҳара иаҳԥырхагоу иаҳа ҳалаԥсны иаҳкуеит. Абригьы азхәыцра аҭахуп. Аԥсуара убызшәа ахьыҟоу, иуиҭаз, иуҩыроуп, уаԥхьароуп, еиҿукаароуп, иургылароуп убызшәала, ичмазаҩугьы иара ичымазара убызшәала иузиаҳәар, иаҳагьы игәы бзиахоит. Абри ауп аԥсуара, абри ауп аҳәынҭқарра, абри ҳазхәыцуа Анцәа иаҵаз. Аизара ахыркәшамҭаз Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы иалхразы абжьыҭира мҩаԥган. Уи алҵшәақәа рыла еицҿакны Аполлон Думаа абыргцәа рхеилак ахантәаҩыс далхын. Ас еиԥш иҟоу аизарақәа иаарласны Аԥсны араионқәа рҿы анапхгаҩцәа алархәны имҩаԥыргараны иҟоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥшьҩык азиндырҩцәа аӡбаҩ имаҵура аанкыларазы аквалификациатә ԥышәарақәа қәҿиарала ирхысит. Атәыла иреиҳаӡоу аӡбарҭа асаит адырраҭарала, нанҳәа 12 рзы имҩаԥысит аӡбаҩцәа рыла иаԥҵоу аԥышәаратә комиссиа аилатәара. Уаҟа иахәаԥшит аусӡбарахь акандидатцәа рыдкылара азҵаара. Аквалификациатә ԥышәарақәа қәҿиарала иахысит атәыла аԥасатәи апрокурор хада Сафарбеи Мқанба, иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаратә статистиказы аспециалист Беслан Бжьаниа, Аԥсны апрокуратура хада апрокурор акриминалист Беслан Берулаа, адукатцәа рколлегиа ахаҭарнак Кристина Иазычба. Аквалификациатә ԥышәарақәа рыҭира мҩаԥысит аусӡбаратә мчрақәа рзы Аԥсны Аконституциатә закәан аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Иҭыжьуп аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чырыгба ишәҟәы. Аԥсни Италиатәи ақалақьқәа 13-тәи, 15-тәи ашәышықәсақәа рҳәынҭқаррақәа захьӡу. Уи автор аҭоурыхтә ҭҵаамҭа инапы аналаикуаз, хықәкыс иҿаԥхьа иқәиргылеит Италиа иаҵанакуа ареспубликақәа рыбжьара аимадарақәа рышьақәыргылареи рыҿиареи ирыдҳәалоу аамҭа хадақәа раарԥшра. Зегь раԥхьа иргыланы агенуезцәеи мраҭашәаратәи Кавказ ажәларқәеи реимадара азҵаарақәа. Уи ашәҟәаҿы автор иҽазишәеит Италиатәи ареспубликақәеи Аԥсни реизыҟазаашьа ацәыргара, ахәҳахәҭратә усеицура аиҿкаара амҩаԥысшьа. Виачеслав Чыргба игәаанагарала, ус еиԥш иҟаз ганрацәалатәи аимадарақәа реиҿкаара мҩаԥысуан Себастополь, иара убас иаанарԥшуеит Аԥсынтәылан Римтәи акатоликатә уахәама ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Анаукатә усумҭаҿы ахәшьара рыҭоуп ақалақьқәа рыхьӡқәа, абжьара шәышықәсазтәи Аԥсны амшынтә обиектқәа рҭагылазаашьа, еиуеиԥшым ахсаалақәа. Анаукатә усумҭа аҭыҵит Санкт-Петербург, ашәҟәы аӡыргарагьы мҩаԥысит Аҟәа ақалақь аҟны. Уи далахәын Санкт-Петербургтәи аҭәышьымҭа «Алитеиа» адиректор хада Игор Севкин. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа аԥырхага азҭо ахәаҷа хкқәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, амармалташьтәы аԥхьа инаргыланы, хкы рацәала аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы ҳтәыла иаиуит 11 тонна инареиҳаны ашҳам химикатқәа. Иааизакны актәи анапаҿы иаагоу апрепаратқәа ирықәырӡуп 133 миллион мааҭ. Ахәшәқәа зегь хәыда-ԥсада Аԥсны араионқәа рынхамҩақәа ирызшахоит. 10 мш, 15 мш ирылагӡаны иаараны иҟоуп апрепаратқәа аҩбатәи рыхәҭагьы. Уи зызку ақыҭанхамҩа иатәу аҵиаақәа рзыҳәан, ачымазарақәа иҵасыз рзыҳәан иаҿагылан абри аусуратә амҩаԥгара. Убри амҩаԥгара аусура аҟны ари иахьа акәӡам ҳаналагаз, ҳаҿуижьҭеи иаҿын уаанӡагьы, иахьагьы ҳаҿуп, аха абри ицо аусура иацнаҵарц азыҳәан иазымхоз ахәшәқәа аагара ҳаҿуп. Ахәшәқәа уи иаднакылоит ԥшьба-хәба хкы ауп. Убырҭ зегьы-зегь иахьа ақыҭа уаҩы нхараҿы иара иҵанакуа участок аҟынгьы иоуртә еиԥш, хәыда-ԥсыда иоуртә еиԥш ахәшәқәа абас ааҵра ҳаҿуп. Ну, уи макьана ус иоуп. Ну, уажәы иззымдыруа уаҩы днеин џьара магазинк аҟны иааимхозар, ус араион аҟны ирдыруеит, ишаны ираҳҭоит, иахьынӡаҭаху, иҵәахугьы ыҟоуп, нас, запас ҳасабала. Иахьа абри иааҳгогьы, абри, нас, ачымазарақәа, аҵиаақәа иртәу, ахәаҷа-маҷа иртәу, иара убас иҟало ахәшәқәа ртәоуп. Нанҳәа мза 3 инаркны 13-нӡа Анатоли Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҿы имҩаԥысуан 17-тәи жәларбжьаратәи ашахматқәа рзы афестиваль «Аԥсны Опен Аҟәа 2020». Аицлабрақәа рхы аладырхәит 50-ҩык инареиҳаны ашахмат асыҩцәа. Атурнир мҩаԥысуан иахәҭоу асанитартә нормақәа инарықәыршәаны. Алахәылацәа зегьы асабрадақәа рҿан, ауада иҩналаанӡа рымцашоурақәа гәарҭон. Ахәмарҩцәа рыбжьаӡара метра бжак ыҟан. Ари афестиваль алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аԥсни анҭыҵи еиуеиԥшым атурнирқәа зхы рылазырхәхьоугьы. Сара ашахмат 7 шықәса сныҟәоит, еиуеиԥшым атурнирқәа салахәын. Moscow Open, Санкт-Петербург, Сочи. Сочи аԥшьатәи аҭыԥ згеит. Сара ари атурнир актәи аҭыԥ згеит. Ахәмарыҩцәа рацәан, ибзианы ихәмаруан. Аицлабрақәа хәыҷи-дуи зегьы ҭакԥхықәрала иазнеит. Иубарҭан ашахматқәа ҳтәылаҿы аӡәырҩы азҿлымҳара шарҭо. Иара еиҿкаан Аԥсны ашахматқәа рзы Афедерациа рнапхгарала, иара убас Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилаки аҳҭнықалақь администрациа адепартаменти рфинанстә цхыраарала. Ари атурнир иахьа сынтәа имҩаԥаҳгаз, нас, хәыҷык саргьы, нас, сгәы иахьнашьоит, избан акәзар, ари акарантин иахҟьаны изымааӡеит даара ирацәаҩны аара зҭахыз Аԥсынҭыстәи. Абри имҩаԥаҳго Абхазиа Опен аитогала Москва Опен ҳхы алаҳархәоит. Усҟан еизго команда абас ақәҿиара бзиақәа аазырԥшыз агьыз ҳаԥхьа инаргыланы ахәыҷқәа ҳрыцны Москва ҳауп есышықәса. Ашахмат анападкылара ҳаҿуп, сгәы иаанагоит иҵегь еиӷьхап ҳәа ҳаԥхьаҟа. Атурнир аҿы ақәыԥшцәа рыбжьара зықәра 12 шықәса еиҳам актәи аҭыԥ ааникылеит Оскар Аџьынџьал, аҩбатәи даԥсахеит Григори Рискин, ахԥатәи Иван Жуков. Зықәра 16 шықәса рҟынӡа иҟоу агәыԥ аҿы актәи Тристан Кәарцхиа, аҩбатәи Алан Ҟаитан, ахԥатәи Нестор Багаҭелиа. Адуцәа рыбжьара Валери Шангин актәи аҭыԥ игеит, аҩбатәи Тиган Шаинуров, ахԥатәи Ҭемыр Лакербаиа. Амилаҭтә реитинг змоу алахәылацәа рҟынтә аԥхьахә игеит Артиом Табариан, аветеранцәа рыбжьара аиааира игоит Иури Гриднев. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз зегьы иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи, иара убас аԥаратә ҳамҭақәа. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 22 рзы Екатеринбург имҩаԥысраны иҟоу атурнир далахәхоит ақәыԥшцәа рыбжьара абокс азы адунеи ачемпион Игор Адлеиба. Аицлабраҿы уи диқәшәоит Кантемир Калажуков. Игор Адлеиба уажәы 11-нтәуп абас еиԥш иҟоу аицлабра далахәуижьҭеи. Иара ипрофессионалтә кариераҿы Урыстәыла зегь раасҭа иӷәӷәоу рыбжьара 15-тәи аҭыԥ ааникылоит. Ари аицлабра ф-раундк рыла ишьақәгылоуп. Ҳаспортсмен аԥсуа бираҟ иманы аринг ахь дцәырҵуеит. Абоксиор ихаҭарнак Артур Адлеиба иажәақәа рыла, Игор икомандаҿы аспортсменцәа гәыԥҩык акоронавирустә инфекциа рыхьит. Убри аҟынтә иара Москвантәи Аԥсныҟа дхынҳәит, араҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон. Уи азы имаз аамҭа шмаҷызгьы, ҳаԥсуа боксиор имҩаԥысраны иҟоу атурнир дазыҟаҵоуп. Игор Адлеиба иқәгылара иазҿлымҳау, ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа рымазаауеит ишиашоу ицо аефир ала иеиуеиԥшым аспорт каналқәа Матч Боец и Бокс ТВ уҳәа рыла. 2012 шықәса рзы аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацыркын апроект «Аибашьра анцоз». Аефир иазырхиан адырраҭарақәа жәпакы. Араҟа иазааҭгылан Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа қәылаҩцәа рнапаҵаҟа иҟаз аԥсуа қыҭақәа рҿы аҭынч уааԥсыра ирхыргаз амыҟәмабарақәа ртәы. Адырраҭара иалахәыз еиҭарҳәон рыбла иабаз. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ҩаԥхьа ихацыркхоит апроект «Аибашьра анцоз» аиҭарбара. Уахатәи адырраҭара рызкуп Тамшьаа. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 17-22, аҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.